What's going on, everyone? It is way too fucking early, but we kind of have to persevere. Number one, simply because in Japan they have another live stream right here with Yuji Horii and a bunch of other people that I'm not too sure exactly who they are. So that's why we're up like 3:30 in the fucking morning here in the Pacific Coast. So yeah. Oh god, I am so fucking tired. But yeah, that's literally why we're up at the dead hours in the morning. So just to watch that live stream there. Aside from that, I guess to just kill time and just chill with you guys, I'll probably be live streaming some Mario Kart for the time being while we wait for the live stream to start. And yeah, uh, but other than that, the first thing I wanted to bring up, of course, seeing how I just went to bed before this post came out here, is the fact that Dragon Quest, the HD 2D remakes of the Erdrick trilogy, collectively have sold 4 million copies worldwide. And the last number we got was back in November of 2024 after 3HD 2D came out, where they basically announced that 3HD 2D sold 2 million worldwide. And in 2025, we didn't really get any new numbers in that regard. And 2026, again, no new numbers until now. And if I had to guess, 3HD 2D probably sold 2.8 million or 2.9 million, while 1 and 2 HD 2D sold 1.2 mil or 1.1 mil. Because at the end of the day, when it comes down to it, Dragon Quest 1 and 2 sell less than Dragon Quest 3. And just looking at this number here and knowing what we know before with Dragon Quest 3 HD 2D sales, that kind of just supports that theory there. Obviously, we don't know the full numbers because Square Enix chose to combine the two for whatever reason, so yeah. Aside from that, we're gonna do some Mario Kart while we wait for the upcoming stream. So let me just get that all set up, and we're gonna have it. We're gonna have it be a smaller thing here, just so it doesn't overtake the whole screen. Oh yeah, I forgot I had Elliot on, so let me get that all set up before I start with Mario Kart. Nope. Yeah, here we go. Here's Mario Kart. What am I doing right now? I'm so fucking I am tired. Guys, give me the strength to get through this day. It's kind of just like that's my hope at the moment. Is just yeah.
And also let me know, anyone who's in the chat at the moment, how audio levels are at the moment. What if I'm too loud or if the game's too quiet? All that stuff right there. Just let me know, because I clearly don't have ways to monitor this stuff. And also, in regards to the live stream, I probably don't think we're gonna get much in terms of from this live stream. It's kind of just like a fun thing to put on because usually Hori's on here. It's pretty clear that the 10 minutes is more so what they want people paid attention to, paying attention to, and all that fun stuff. So yeah, I'll do. Actually, for now, we're gonna enlarge Mario Kart a little bit more, and then once the stream actually starts, I'll shrink it back down. And so much people just going in, just. Okay. Gotta love Mario Kart sometimes. Just all this shit. Well, I'll take eighth place. Well, looks like they're live from their end. And what I'm gonna do is just
2 times speed that. Full screen. And also on this screen, we're gonna just shrink that just a tad. All right. We're just gonna minimize the screen. Pretty groggy because honestly, I literally just had 3 hours of sleep. Like I was telling one of my guys in the server that like I was gonna sleep at like pretty early, like around 9 o'clock, but then I just stood up until like 11. So yeah, I am tired. Like I made coffee so I can try to stay up. But honestly, I probably would have started the stream a lot later if it weren't for the fact that this shit's going on right here, so. Yeah. And it's just because we have this live stream as Yuji Horii that's happening soonish. And also, Naka, I need you to be the audio guy once some of the live stream starts with Yuji Horii, because I honestly don't know if I need to raise up the volume on their end and all that stuff. Yeah, legit. I'm like, I was hoping it was like we were gonna do what we did back in like 2021 was the 35th anniversary, where it's like 8 o'clock, 8:30 in the afternoon. Like that's manageable right there. I'm up by then. Like that's nice. But instead, they're like, well, we need to make sure that everything is May 27th for everyone. So we're gonna put 6 in the fucking morning for us Pacific Coast people. It's like, I'm like, we don't need that fucking shit right there. Some people like to sleep. And to be fair, this Japanese stream right here is technically not for us. It's technically for the Japanese here, and I doubt they don't really have anything to show in this other than Japanese exclusive shows like Dragon Quest X. That's a good question. I actually don't know. Like my brain's telling me that Switch 2 was probably worse. Like, I kind of feel that it might have been worse during the Switch 2 Direct, because I remember, like, I was on there a little earlier just because we were also, like, rewatching the old Switch 1 presentation. But that's kind of just hard to say because when it comes down to it, simply because it's so fucking early in the morning.
And they doubt people are like me waking up this fucking early just to watch streams like this. And we're gonna lower that down. But anyways, how's mic levels from all that stuff right there? I haven't tried out the new Bomb stuff. Yeah. Okay, I'm currently the loudest guy on the stream. Okay, that's good. That's good. We want that. We want that. 星を支配する日が来る。クラウドさん、さっき言ってくれたやろ。僕の言うこと信じていいって。大海原へと漕ぎ出すぜ。私も行く。クロマテリアはセフィロスに奪われたんでしょ。使われたらこの星は大変なことになる。お前たちはここで死ぬ。だが。 Yeah, I haven't played World until... Fuck. I think the last time I played World was during the Direct Partner Showcase. Because at the end of the day, this game's kind of just like the filler game while we wait for like events like this. Yeah, I haven't really touched World, though I've been using my Switch to... I beat FF7 Remake, played a bit of Rebirth demo, played Adventures of Elliot, which I'm actually thinking about playing Elliot on my Switch too, rather than PC. Yeah. Well, to be fair, I didn't spend $80 on this. I spent $50 on this, quote unquote, because I bought the bundle instead of buying it physical. I'd probably be annoyed. Like, I know this game's a lot better now, like, online-wise. But even then, it's just like, I'm spending $80 only for it to be, like, the live stream game that we play while we wait for shit. It's kind of like, it's like, if it's really down to that, I'm like, yeah, I wouldn't have to spend $80 on this shit. What the hell? What games? Like, I think I've seen this before in some live stream before. Yeah, we are gonna do a sequel video on that. There's just a few things that are preventing me of wanting to do that video. First thing is that I do want to get Infinity Strash on Switch 1. Because that is one game that was missing. But I am not spending $20 on Infinity just to get Infinity Strash on Switch. And more than likely what's gonna happen is that I probably end up going to Japan and actively trying to find a copy of that game on Switch.
That's one thing, and even then, like when it comes down to the video, it'll only be like 3 games, which is 3 HD 2D, 1 and 2, and 7 reimagined. And that's another thing that's preventing me of wanting to upload it, is the fact that I only have the Switch 2 version of 7 reimagined. I don't have the Switch 1 version. And I kind of want to have the Switch 1 version, just to show you, like, you do get better performance even if you don't buy the best version, which is Switch 2. Though there's one video that I've been keeping in the back burner for the longest fucking while. Yeah, I think some people, they want to be contrarians and think that, oh, it's not going to happen, and they think everything's not going to happen, even though the stars have basically fucking aligned for it to happen. That was my worst performance, but then again, I'm not really paying attention to that. And then we had that producer come out and said that, oh yeah, I'm the producer now on Dragon Quest 12. But he's like, just wait until Dragon Quest Day. I mean, I'm actually gonna pull this up because it's. I think it's kind of important to bring this one thing up while we wait. Like, I think you might have saw it in our Discord. It's not this. 天野少年水口雄山が海底でもう一人の自分と遭遇したことから事態は動き始める。島に流れ着いた正体不明の少女。人魚の宝を探しに Let me pull it up. 水死体の調査をする So yeah, 謎の種 this right here. So we have. So yeah, the game now has the Yosuke Sato's now the producer on DQ12, and then this is literally what he says right here. Well, let's just drop that topic, and Dragon Quest Day is coming up soon anyways. They're literally just telling you on a silver platter that, yeah, we're gonna talk about 12 on DQ Day. But yeah, Yosuke Sato basically kind of confirmed that we're getting the game today. So ドラゴンクエストシリーズの作品が勢ぞろい like, I don't know what to tell you when they're literally saying wait until Dragon Quest Day because it's around the fucking corner. ファイナルファンタジー7のリバースもクライシスコアも割引率アップカーニバルストーション No, I wouldn't, because Yumiyaki's kind of like the reason why we had shit like Foam Stars and what have you, and why Infinity Strash came out the way it did, and why we waited this fucking long for HD 2D and all that stuff. Be nice if you ported those games over to modern consoles, you know?
He did, but shortly after it was like treasures, infinity ドラゴン trash. クエスト40 The 周 only 年 we got was like monsters. お祝い生配信フィーチャリング狩野英孝のクリティカルヒットよいしょさあ皆さん始まりましたドラゴンクエスト40周年をお祝いするクリティカルヒットの生配信でございます。はいということで今回は超スペシャルゲストのこの方とお届けしていきます。どうぞ。どうも堀です。 Oh, there's Yuji Horii right there. いやー素晴らしい。いやまさかねこの40周年という素晴らしい日に堀井さんとこうやって生配信生放送できるなんてまず夢のようでございますよ。ありがとうございます。 They're kind of just and before some people ask, it sounds like they're just introducing everyone, the panel. そんな40周年という記念すべきレベルアップをお祝いすべく堀井さんへこちらをご用意いたしました。失礼いたします。ちょっと前失礼しますね。はい。受け取らせていただきましたよ。堀井さん、ドラクエ40周年おめでとうございます。 Like, there's a reason, in regards to Yumiaki, why they basically shuffled them down to the death roll, where basically he's basically given the Japanese treatment of you're fired, essentially. まとめてこのお渡しします。ありがとうございます。堀井さんいかがですか。40周年迎えまして今のお気持ちは。そうですね、なんかもう、40っていうのも Yeah. 短かったような、もうね、40続くと本当思ってなかったんで、 The flowers are これ nice. 40経ってもこういうふうにお祝いしてもらえるってのは、本当関係です。どうもありがとうございます。よっよっ。おめでとうございます。 No, his role is basically like some financing role or some shit. It's literally just like a nothing role. 愛する人たちがいっぱいいるわけですから。 And たっぷりとね。 usually you're given that role when they basically see that you're not useful to them anymore, or you fucked up that bad that コラボ商品にフォーカスして that they're not necessarily going to fire you, but they essentially are trying to tell you, get out of this company. お届けいたします。担当 It's してく kind だ of さい like what they're saying, Naka. おなじみのナレーター曽山桃子さんです。よろしくお願いします。おいつもナレーションありがとうございます。 Yeah. 素敵なお声で。聞きやすいです。あんな顔してる。 I just noticed in the background they have いつもナレーションしてくれてる。 they have like both the PS4 and 3DS versions of 11, それではドラゴンクエスト and they have the other mainline titles. まずはラインナップをご紹介しましょう。曽山さんお願いします。お願いします。はい、この後は堀井さんと振り返るドラゴンクエストシリーズ。クリマのメンバー3人の思い出のナンバリング作品を堀井さんと共に語り尽くしつつ、40周年を記念した豪華鉄門紹介します。 I think what probably happened was そして was that 40周年記念展 12 kind of just floundered a bit, which to be fair, 原門で開催される40周年記念展 if ドラゴンクエストザ 12 is being worked on UE5, and honestly, UE5 has a lot of issues. さらに狩野さんには記念展の目玉コンテンツ So ド yeah. ラゴンクエスト VR ライド特別にこの場で体験この場ですか。レポートしていただきます。堀井さんこれ面白くなりそうです結構面ね。白いですよ、これ。もうやられたんですか。僕も乗ってました。結構 And also this stream right here, I'm not recording because 世界最 it's 速 all in Japanese, and I kind of have a feeling that they're not really going to show much here. So さあ続いては yeah, こちら。続いて40周年記念コラボアイテムセレク because ト keep in mind this was technically only meant for the Japanese. さまざまな企業ブランドとの豪華コラボレーションアイテムを紹介。さらに本日はラインナップの中から現物をスタジオにご用意。実際にアイテムを手に取ったり But once we get to 6 o'clock, that stream I will record, and then that'll go up like as his own video on YouTube. ここで紹介すると。さあそしてそして最後にゲームのセール情報やスマホタイトルのイベントなどについてもご紹介します。なりますね。気になりますね。 Honestly, I don't know. それでは最初のコーナーに参りましょう。 And to be fair, the guy that took over for Yumiaki was a part of Dragon Quest since the beginning was Dragon Quest 1. スタジ
So I don't think it's that necessary that ドラゴンクエスト1からパッケージありますね。 that they never chose to ずらっとパッケージ that they basically just went on got him out of there because they had someone else who's also been with the series since the beginning of time. So I don't really think it's that big of an issue. 僕らからしたら思い入れはもう相当強いっすもんね。僕らはこの時なこれ Yeah, like I said, I don't think that's necessary because, like I said, the guy who took over, he was also a part of the series since the beginning. 時代の思い出が紐づいてますよね So I don't really think it's that necessary for them to go on 記念してその冒険の and try to have him be like an advisory role. 公式グッズが登場したんですまずはこちらドラゴンクエスト And even in some of the games that came out from the series, Miyake didn't really have a hand on. はい Like 10, for example, was actually a Yoshi P game before they just he decided to work on 14. だったあの瞬間を思い出させてくれますさらに耳からも思い出に浸れるのがこちらドラゴンクエスト50弁オルゴール序曲 Yeah. あんま言わないでください。 Yeah. And like I said, was Miyake like was the guy who took over like obviously if he wasn't a part of the series since the beginning then maybe I would have had that same thoughts, but no, the guy's been a part. Yosuke Sato's been around since the first Dragon Quest game, so kind of makes sense that yeah, I don't really think it matters, and even then, Hori's still around. めっちゃこれ超レアじゃないですか。そんなことはさておき。さておき。じゃあメロディーいきますね。 They have a music box. おしましたよ。 Yeah. どんな音が。 Are you gonna say who's replacing Koichi Sugiyama? Yeah. I'm just gonna lower down Mario Kart. And that's awesome. That's actually awesome. なんか熱いものがこうね、メラメラとこう燃えてくるというか、やっぱ高いだけあっていい音色ですね。 Yeah, like legit, everyone there was looking like they were about to tear up, and Hori's just like smiling there. ちょっと堀さんにぶつけてみたいと思います我々もねドラゴンクエストで育ってますから、それぞれね一人ずつ思い出の一本を厳選者一本。はいいいです。ど堀さんのうしよう。前ではい語っていただきたいと思いますまずは酒井ちゃんから。はい酒井さんから僕思い入れ強いのはドラゴンクエスト5。いやいい。 This is a Japanese only live stream for Dragon Quest. Talking about 5 at the moment, もう未だに酒のつまみになります。 which I doubt they're gonna say Sensing Trilliums. 解決しておりません我々世代とかもありますし、モンスター仲間にしてっていうのもね。 I really don't know what they're gonna do because it's kind of しかもなんか it's been モンスター it's been almost 5 years since Sugiyama passed away, and we still haven't really heard anything about like 4つ目はすげえなんかみんな about 名前 them がちょっと変って potentially having a replacement or what have you. えあれだからか。の Though 場合はさす I could see a scenario where がいらっしゃったんですか。 they go out and say that oh yeah, some of the songs was not composed by Sugiyama or some shit. これね今初出しですか。そうです。いや、そうでしたっけ。 I think I've heard something to that effect that was something that they were thinking about, which would be interesting. 知らなかったんだ。この名前だったの？おおすごい
後ろ荒れてるコメントがすごい。どこも言えなかったんだ僕ね。そうさすがに鳥山っていう名字はないでしょうけどね。多分。うわすっごい流れてますだってコメントが。あれはあれはあとスライムナイト。はい。ピエールはピエールでしたっけ最後。 That'd be interesting. 最後なんですか。誰だったっけな。いや本当にもう仲間内の名前なんですね。そうそうそう。おもろー。ピエールの4つ目なんだっけ名前。誰か教えて。ピエールの4つ目。アキーラ。Yeah. 鳥山さんですね。アキーラ鳥山アキーラですか。そうそう。鳥山さんの名前なのアキーラ。ずいぶん近場です。 I guess also off topic. I've been 情報が今。すげえな。鳥山アキーラなんだ。だんだんね。アーサラ。 also you say that, and I'm like friends with people who are like in the KH community, and they're all like KH content creators. Yeah. どんどん下げていったんです。ユージとかいないんですか。ユーテがいたかな。ユーボンがいたからね。ユーボーいた。なんだっけ。なんだっけ。いやありましたね。そういうのが。そうだね。今があったね。すげえわ。はあ。思い出したんですけれども、続いて加納さん。僕はですね、やっぱドラゴンクエスト3ですね。 Communication error. はい。これはやっぱりI guess they're just talking about Dragon Quest games that they like. 僕の体感このドラゴンクエスト3のゲーム内容が日本の世の中のこの RPG You know what? Actually, I've been meaning to play this a little more, so might as well just have this play it. I'm gonna do some magic stuff. I played the first level, and I'm honestly, it just feels like kid slop, like fucking toddler shit. Like if I've only played the first level, and it kind of just felt like toddler slop, but obviously. システムはやっぱしびれましたね本当に。でだからそれがあってサブタイトルのそして伝説へっていうことも納得。あれはどういう風に感じてたんですか。いやなんとなくねやっぱりこの2は1の何百年後にした。でもまた何百年後芸がないぞと思って逆に戻したんですよ。 I bought 60, so probably it's worth 60. また HD2 版で今度はね3から始めるっていう。それはそれでまた違うね。それで完結するエンディング。でまた転職でパーティーを好きなように組めるじゃないですか。だからその人によってさまざまなこの思い出がちょっと違かったりするんですよね。この敵はこのパーティー行ったから俺苦戦したけどもみたいな。このコストパーティー、そしてまた遊び人っていう職業ができたでしょ。ありましたね。あれがね、やっぱこうなんだろうな、お母さんに勉強しないで何ゲームばっかりして遊んでんのって言われながら、それでもやっぱゲームの世界だけは遊び人にならないようにしようみたいな感じで遊び人を避けるみたいな。でも賢者になるためにはやっぱ遊び人をね、やっぱ遊んでたやつがなんかより深い世界を知ってんじゃねえかみたいな、なんかこうね、深いところまでなんかこう教えられた感じがした一作でございました。ありがとうございます。まあセーブが機能ついたんで、いろんなことができたんですよ。パーティーとか引っ掛けできたりとか、転職できたりとか、そうだ。復活呪文だけで無理だったんで、セーブ機能 But yeah, ついていろいろできるんだと。I would have to say if you are probably interested in Yoshi, it's probably worth 60. And if you're lucky, you can. And if you're lucky to find a physical for 60, then just do that. ここからやってほしい。久々に戻って、やっぱドラクエ面白いなってなる一本で。確かに。でドラゴンクエストって、鳥山さんの絵とか、杉山先生の壮大な音楽とかで、割とポップで明るいイメージあるんですけど、実際なんていうんですかね、絶望とか喪失みたいな結構重いようなストーリーが描かれていて、そういう意味では骨太のすごい骨太のドラクエらしいストーリーがある中で、こんな展開になるのっていうのが待ってるんですよ。めちゃくちゃ面白いんですよ。どんな展開？ Okay, you. Let me take care of that. 3のネタバレとはちょっと
Okay. How's that at the? How's that? But yeah, I heard good things about Tomodachi. Yeah. Yeah, that's fair. That's fair. Eric got. I can lower that down a little bit just so we don't hear it be too staticky and. 最近本部よく作ったなと思って。もうめちゃくちゃ面白いですよ。わすごいすごいすごい。8も結構ある。本当だ8ある。8も面白いですよね。3D だったんでね。Yeah. セブンのねリメイクがすごい評判良かったんですよね。イマジンと良かったですね。あでも5よりねやっぱ11とか11も多いですね。多いですね。すごいわ。4も多いですね。はい。いやありがとうございます。はい。さあこれほどまでに国民を魅了するドラゴンクエスト。一体どうやって誕生してどう40周年という伝説にたどり着いたのか知りたいですよね。知りたい。But yeah, just let me know if there's other things I need to like fix up and what have you. I'll try my best, though I am not. 出ましたよ、加野さん。とうとう。俺このイラストの本知ってるよ。I am not like. はい、こちら小学館より好評発売中。新学習漫画人物館ドラゴンクエスト生みの親堀井雄二。これって電気とかをすごい漫画でわかりやすく小学館さん。I actually don't know, because none of the people I know, they're even like into games in the first place, kind of ordeal. So. 一生この小学校とかの図書室に残るやつですよ。はい、こちらですね、淡路島で過ごした少年時代からいかにして国民的ゲームが生まれたのか、まさに人生はロールプレイングを地で行く堀井さんの半生が一冊に凝縮されています。漫画なんで読みやすいです。読みやすいですね。読みやすそう。特にこれ見どころとかありますか、堀井さん。そうです。多少持ってあるんですけども。そんなことないです。そんなことない。持ってない。加野さん持ってるわけじゃない。事実をただ書いてるだけ事実を。ほぼほぼ本当です。でも。ほぼほぼっていうか本当です。本当ですよ。言わないでください、堀井さん。全部本当。パンと見全部本当ですね。全部本当ですよ。当たり前じゃないですか。はい。でもね、最後いいですよ。人生はロールプレイング。自分の人生の主人公はあなたです。あんま最後読まないで。あんま最後読み読んじゃダメでしょ。別に落ちないね。いつも言ってるので。どこ読んでも。どこ読んでも。ぜひ読んでください。さらにこれだけではありません。こちら。なんと。はい。これを書いて。はい。堀井雄二。ドラゴンクエストの作り方。おお。これもっと専門的な感じで、いろんなパラメーターのあれと載ってあって。はい。こちらですね、40年間愛され続けるドラゴンクエストの秘密がついに明かされます。堀井さんが大切にしてきたゲーム作りの本質とノウハウを凝縮したまさに RPG の創作指南書となっております。ゲーム作りの本質。結構ページあるんですよ。厚みがね。これ見どころはどういうところですか。やっぱいろんな僕はどうやって考えて作ってきたかとか、ドラクエの敵のパラメータどうなってるとか、そういうことが書いてあるんで、なんか人生に生かせそうな感じがしますね。それぞれにね。はい、ぜひ2冊ともチェックしてみてください。お願いします。さらにこちらも見逃せません。ドラゴンクエスト40周年の記念グッズが続々登場。今回はその中から注目のアイテムを実物で初披露しちゃいます。まずは我々の横にあるこちら40周年記念のぬいぐるみ。わ、かわいい。ぬいぐるみ。
Yeah, it kind of just sucks that prices are just going up and all that stuff. エンブレムが入っています。可愛らしい。はい。はい。そして今酒井さんに持っていただいているこちらですね。はい。ドラゴンクエスト誕生40周年を記念したアートグッズ。トートバッグ。They're just showing off merch at the moment. 可愛いっすね。可愛い。全員集合って感じがして、いいホルダー。これね。はい。いいね。はい。他にも40周年記念のメタリックモンスターズギャラリーなども発売予定です。詳しくはスクエアエニックスオンラインショップ e ストアをチェックしてみてください。はい。続いてはこちらのコーナーです。40周年記念展アイランド最新情報。イエーイ。お持ちいただいたままありがとうございます。さあまずは40周年を彩る注目の体験型企画展をご紹介しましょう。こちらです。ドラゴンクエスト40周年記念展ドラゴンクエストザ・ライブまだ見ぬ冒険の舞台へ。 And then they're talking about Dragon Quest The Dive, which I don't think I'll be in Japan when that'll be going on, because 今年の夏からスタートですね。原宿でまた原宿です。おしゃれなところでやりますね。原宿なんですね。前六本木とか渋谷だったけど、はいはいはい今回原宿で。さあそんなですね記念展の目玉となる大注目のアトラクションがこちらです。ドラゴンクエスト VR ライド。実にドラゴンクエストらしい圧倒的な没入体験ができるそうなんですが、なんと本日はその開発中の VR ライドを狩野さんに世界最速で試乗体験していただきます。すげえ。マジでいいのマジで。世界最速。はい。ぜひ乗ってください。責任重大っすね。ちょっと少しでも皆さんに情報をちょっとお伝えできるように。お願いしますよ。わかりました。本当に。なんとわかりました。今回ですね実際の VR デバイスとモーションシートをスタジオに特別に I guess. 本当だ。 Okay, that second level was definitely a little bit better than the first level. じゃあちょっと行ってきますよ。はい。でこれから狩野さんにはアトラクションの冒頭部分を体験していただきます。なるほどなるほど。一部ね。ただし映像は会場を訪れた勇者のお楽しみ。今回は狩野さんがその大迫力の世界を独り占めとなっています。視聴者さんは見れないのその絵は。見れないらしいです。俺ねなんかねVR ってすごいじゃないですか。で自分の世界広がってるじゃないですか。いろんな世界が。それを体験してる姿を見られるのがすごい嫌なんだ。なるほど。いやもうそれは考えないで没入していただきたいです今回は。はい。もう周りはどうけど世界ってこと。そうね。人がいない。引いてみないでよ。その姿を見てああ楽しそうだなって行ってみたいなと思えるような。じゃあちょっと行ってきます。お願いします。行ってきます。皆さんはねぜひその迫力をちょっと想像しながらいやもう狩野さんのはい伝えていただきましょうよ。はい特別ブース披露していただいております。さあ狩野さんが準備している間にこの企画展について堀さんにいろいろと伺っていきましょう。はい。まず今回のこのザ・ダイブ堀さんも結構アはいドバイスとかいろいろチェックとかしましたね。この VR の映像を見せてもらってどこでやらせてもらったりとかしましたね。あそうっすか。結構独特の仕上がりというかそうですね。はい、ドラゴンクエストらしい中身になっているということですね。なるほど。そして酒井さん、先ほどお見せしたイメージ画像気になる点ありましたよね。イメージ画像。はい。あこの浮いてる。はい。剣刺さってる。新しいキャラクターこれ。はい。堀さん。Dragon Quest VR? ホミータ。ホミータ。案内係ですね。はい。可愛い。 I guess there's some VR thing going on in Japan. ホミータ。あどこだからな。他の冒険者が有名なんだ。可愛い相棒ホミータと一緒に冒険するナビゲーターでして VR の世界という。なるほど。まあね中身が気になるところですが、さあ狩野さんの準備が整ったようです。できた。はい。狩野さん。はいはい。いかがですか。まだですね画面は真っ暗な状態でまだ何も始まってないんですけども。あら。We got this guy, and I think it's a Meta VR headset. 狩野さんのお隣には開発中のホミータがおります。可愛い。ちゃんとシートベルト締めてる。可愛いですね。めっちゃ可愛い。ということで。さあ狩野さん準備はよろしいでしょうか。はいいつでも大丈夫です。それでは参りましょう。
ドラゴンクエスト VR ライド狩野さんによる世界最速試乗体験です。どうぞ。まだ真っ暗です。おお、ちょっと待ってよ。ですね。おお、すごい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 。ちょっと待ってくれ。椅子が動いて今ですね。カナさん伝えてください。ドラゴンクワー。キラパンすごいすごいすごい。キラーパンうわすげえ。キラーパンサーにですね。はい、今僕が乗ってまして、ドラゴンクエストの草原というか、ドラゴンクエストの草原の世界をキラーパンサーに乗って走る。カナさんこれ。走り回ってリポートお願いします。すごいすごいすごい。Are they not gonna show people 現れてきました。やばい。キラーパンサーバック。キラーパンサー飛び越える。 what's going on? うわ、飛び越えた。今森の中です。森、危ない危ない。森の中にですね、パペットマペット、パペットとかスライムが、いろんうわ、なキングスライムが目の前に現れました。うわ、すごい。うわ。あれ、ドラキーじゃん。ドラキーがいる。なんか持ってますね。ドラキーが Mentions that there's a fucking Draki. Can you show us the gameplay, please? すごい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 。落ちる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 。うわ。 Well, at least his reaction is more animated than fucking DSP. When he was like playing the virtual boy. 伝わったかなこれ。終わりみたいです。めっちゃ今いいとこだったのに。カナさんこちらどうぞ。一個いいですか。やっぱり今僕がですね見てたこの世界と So there's that, I guess. この現実が悲しすぎますね。現実すぎて。いやありがとうございます。カナさん素晴らしい。速やかに。いいリアクションでしたね。はい、こちらにお戻りください。いやなんか楽しそう。キラーパンサー乗る。なんかね、ドラキあと落ちるみたいな。落ちるみたいなのも気になるワードがたくさんありましたけど。結構展開がこう早いとかいろんなシーンがあるんで。これごく一部なんで。そうですよね。そうここはまだも本当はもっと長いんで。たっぷり。これいいですね。これ乗ってみたいわ。いやすごかったな。今体感ね30秒ぐらいやった？1分やってた。いやめちゃくちゃすごいよ。いやちょっとわからなかった。いや正直ごめんなさい。ドラクエのフィールドに自分がいるっていうね。感動まずね。であとこれ。出たでしょ。はい。言いたいですよね。常に僕の横についてなんていうのかなガイドみたいな感じ。旅のガイドをすごいしてくれてる感じですね。なんだろう。キラーパンサー。キラーパンサーに乗ってドラクエの世界を旅していくんだけど、すごいいい感じにこうワード草原出てたらゴーレムがドカーン現れて、それを飛び越えたりとか。飛び越える。ですと思ったらこのキングスライムが出てきて、そこにビヨヨーンってこう跳ね返されたりとか、最後はちょっとキラーパンサーがね崖をジャンプするんだけど、ジャンプ力足りなくて滝に落ちてくのよ。だから落ちるで最後。これはすごいわ。すげえわ。ちょっと伝えやすい。ちょっと加納さん絵でちょっとその見た映像の中ではハイライトの部分を。そうですね。こんな世界なんだってね、なんとなくわかるように。いや難しいんだけど、いや難しいな。ちょっと待ってくださいね。難しいな。堀さんちなみに加納さんのライドどうでした？よかったです。よかったですね。いいライドですね。いいライドです。まだ一部なんであれでね。その後すごいっすね。あれちょっと待って、ごめん、どんなんだったっけ？いや加納さんしか知らないです。あれなんだっけ？ごめん、ドラクエのモンスターの絵がドラキー。興奮しすぎちゃって。興奮しすぎて。でね、そこにこいつがいるんだよね。この人ね、オミータがね。オミータいるんだ。ちょっと待ってくださいね。ごめん、今ここでこんなんしか書けないから。なんかドラクエですらないかもしれない。なんかね、でもあって見た方は。This is they're trying to show off what exactly they saw. でドラキーがね、なんか旅の本を持ってて、でそれを返せとかって言ってこの堀さんが名前つけたホミータとドラキーがね追いかけっこする。冒険の人ですね。もっと冒険の人ですか。それを返せとかって奪い取ったりとかしてるのがなんか可愛かった。
yet. でも堀さんどうですかこのいや結構合ってますよ。合ってるかい合ってます合ってます。ちょっとごめん、ごめん、難しいわ。いや気になるわこれ体験してみてください。これすごいわ。というわけでね、皆さんもぜひドラゴンクエスト VR ライド体験してみてください。そしてこのイベントの魅力は VR だけではありません。こちら会場内のマップをご覧ください。さあいろんなねブースというか、はい、あるんですけれども、例えば2階ドラゴンクエストはこうして生まれたでは、堀井さんたちが当時開発で使用していた貴重な資料が展示されているそうです。そうなんです。はい。結構初披露のものもうありますね。あるんですか。はい。なるほど。結構いろいろとなんかフィールドに分かれてるんですね。そっか This is just what they're setting up for the exhibition for Dragon Quest the Ride. 見てください。VR ライドもありますね。はい。 Oh, the VR thing was for クエストザライブのオリジナルグッズを多数取り揃えております。さあこちらね、いろんなグッズが登場しているんですけれども、その中から堀さんのお手元に2種類のマスコットをご用意しました。こちらです。さっき狩野さん狩野さんが言ってたやつだこれ言ってたやつ。これだこれかこれ。これもいましたね。いました。はい。これがね、冒険の書を奪い合ってね、喧嘩するんですよ。あーなんか可愛い感じのそういうのあるんだすごい楽しみですね。見てみたいですね。よくできてるんですよこれね。可愛くね。乗ったら欲しくなるね。はい。さらに今日我々が着ているドラゴンクエストザダイブのキービジュアルが載ったオリジナル T シャツ、はい、こちらも販売いたします。すごいいいですよね。このイラスト。白と黒で。はい、白と黒ですね。デザインが可愛らしいめちゃくちゃいいですね。で、オリジナル T シャツは他にも数種類販売予定ですのでお楽しみに。この他にもグッズは盛りだくさん。今後続々解禁されていきます I'm の gonna で、 turn off my 見 Switch 逃しな and く。 then we'll just watch 最 this. 後に堀井さん、この夏のビッグイベント For ド the ラゴ time ンクエストザダイブに関して一言お願いいたしいやます。もういろんな面白い企画がいっぱいなんで、これ以外にも結構ねちょっと言えないんですけど。 Yeah, ぜひ一緒に来てください。はい。 like we kind of got some interesting stuff here and there. Like it wasn't. I didn't waste my time waking up this fucking early to watch this. 2026年7月17日 For the 金曜 ordeal. 日から9月6日日曜日まで東急プラザ原宿原角にて開催されます。現在一般チケットも発売中です。はい。以上。そうなんだそうなんですか。 And also we got some viewers here, 8 viewers here on the chat. What's going on, everyone? はい。 Hope you guys are enjoying the ザダイブの content. 最新情報でした。そして夏のイベント情報もう一つお届けしたいと思います。堀さんの地元淡路島といえば、はい。そうドラゴンクエストアイランド、はい。僕らも行きましたね。はい、今年の5月にオープン5周年を迎えました。素晴らしいそれなんですね。はい。我々ねオープンしたての頃にお邪魔しました。はい、楽しかったですね。さあそんなドラゴンクエストアイランドからのお知らせです。 4月 I guess they're talking about. I guess the stream is mostly, like I said, it's mostly for stuff that's going on in Japan because they're talking about Dragon Quest: The Dive, which is Japanese exclusive exhibit. And then Dragon Quest Island, you have to go to Japan to experience. So yeah. 限定で実施しています。イベントの詳細は公式ホームページや SNS にてご確認ください。冒険者の皆様のご来場をお待ちしております。はい、というわけでこの夏は原宿と淡路島で大冒険。そうですね。はい、すごい遠いところで。いいですね最高のドラクエ夏休みになりそうですね。本当だわはい。さあドラゴンクエスト40周年みんなでお祝い生配信フィーチャリング狩野英孝のクリティカのヒット。ここで5分間の休憩を挟みたいと思います。なんと堀井さん、この休憩時間にある企画をそうですねしてくだ。さった。ちょっとクイズを用意した。あらクイズいいですねはいクイズ5分クイズをね挑戦してもらって。これがね結構ね挑戦しがいの Sounds like there's gonna be like a quiz at Dragon Quest Island. やりたいなっておりますので皆さん、 5分あってますよ。はい、全問正解目指してぜひ挑戦してみてください。後半戦も40周年記念に関する新しい情報が盛りだくさんです。それではじゃあ5分後にお会いしましょう。一旦さようなら。
Oh god. If I knew Japanese well, I know what Super Famicom, Dragon Quest 5. Man. And it's like one of those. It's one of those pub questions. I guess fucking 3. I guess we'll go with 3. And of course, A. This is the map of this is the map of Dragon Quest. This is Dragon Quest 11 actually. Yeah. And that's the Shrine of Mysteries, which I don't know the Japanese name for. I think it's just ruins. If the PS1 translation is anything to go by. Oh no, that's probably only HDTD, Dragon Quest 1 and 2. Dragon Quest 6, I'm gonna say 2, even though I can. That looks like. That's the Hork. The fucking zombie guy. That's Punk, and then there's the Boulder guy. And that's the Dragon Lord. I can tell by the coloring. It's probably the no, that's Chimera actually. Well, I guess that was the stream here, unless they come back later. No, they're back. 一つ目は40周年記念コラボアイテムセレクションパート1
びドラゴンクエスト40周年を記念してジャンルの垣根を越えてさまざまな企業との豪華なコラボレーションが実現。このお祝いの時期を記念したメモリアルなアイテムが続々登場します。意外なブランドとのコラボとかもあったり。はい、もちろんです。すごいいっぱいあります。もちろんです。すごいいっぱい。もう我もコラボさせてくれっていう企業が多いんでしょうね。そうですやっぱり。はい、今回はそんなですね、ワンサが来ている各コラボの中から注目のアイテムをスタジオにご用意しております。それぞれこだわりのデザインなどをじっくり近くで堪能してみてください。さあ、まずは何が来るのか。はい。ね、やっぱり現物見るとテンション上がります。テンション上がりますし、はい、もう欲しいやつはもうもうそれはね、その場でいろいろとはい、聞いてますけど。さあ、まずはこちらです。メガネブランドゾフさんと Oh, のコラ got ボレ some ーション glasses. Which, I guess the liquid metal slime color I wouldn't mind wearing, but I don't know. はい、すごい。こちらおなじみのモンスターをモチーフにしたモデルから伝説の装備、さらにはラーの鏡や魔法の鍵といった重要アイテムをイメージした大人の遊び心をくすぐるデザインまで幅広く展開されています。ああ、かっこいい。本当だ。かっこいいっすね。堀井さんだったらどれが僕は割とね、これメタルが好きかな。メタル。それおしゃれです。かっこいいっすね。さらにメガネ本体だけではありません。スライム型のメガネケースやメガネケースも、はい、ドット絵が可愛いメガネ拭きなどこだわりが詰まったコラボアクセサリーも充実しているんです。はい、ね、一見おしゃれだけど、よく見るとドラクエ要素が散りばめられてるわけですね。おしゃれこれ。さあ、本日はその中から注目の3本をスタジオにご用意いたしましうた。わかっこいい。はい、それからスライムモデル、はぐれメタルモデル、ロトの勇者モデル。 Yeah, I really like looking at this footage right here. Looking like ー。いいっすか。 I really do like that liquid metal color. おすすめのじゃあメタルでしょうか。あ、本当だ。メタルスライムが、グレメタルが。いたりとか細かいけどね。 Kind of like I'm like a guy who's like really into like the subtleness of stuff. 俺意外と。いい。いいです。 Yeah, like that dude right there. He's looking fresh. He's really looking fresh right now. いいですね。あ、いいね。いいっすか。いいですね。そうかけやすい。なんかかけやすい。キャラがでね、違ね、うなんかキャラがね。いい。大喜利得意そう。 Well, those glasses right there, they don't look too bad on 大 him. 嫌いですからね。雰囲気大事。ハリーポッター出てきそうです。あれ。確かに。おお。はい、では改めましてこちらのコラボの情報です。本日よりゾフオンラインストアにて先行予約開始。全国販売開始は6月5日からとなっております。今回のラインナップには Looks like they're ウェブ dropping 限定 next 商品 week. もございますので、詳しくは特設サイトをご確認ください。はい、ぜひチェックしてみてください。続いてはこちら、ロート製薬さんの目薬ロート G、 3種類のキングスライム目薬が登場です。以前はね、スライム Roto. の目薬がありましたが、今回は Not familiar with the brand. 見るもん可愛いです。可愛いね。はい、可愛いじゃあですよね。 Well, looks like こち it's らロート G、ロート G コンタクト、ロート G プロの3種類で that's actually pretty cool with the liquid stuff in there. And also we got 11 viewers in here. What's going on in for one? We're watching this Japanese exclusive stream here, so いいっすか。 if you don't know, eye drops. Okay. しっかり刺すタイプです。 But yeah, this is a Japanese exclusive stream, so there's no subtitles. So いいね。 Yeah. マキャド級ですよこれ。どうも、おはようございます。うわ。爽快感すごいわ。おお。すげえ。そしてパッケージの裏面もコラボ仕様になっていて、パッケージを開けて設置するとキングスライムの合体シーンになります。堀さんが今ね、はい、持っていただいております。これそういうことか。こだわ集まってキングスにあった。なるほど。前はね、スライムのメックスだったんでね。これ飾っとくといいですよ。家でね。うん。いいですね。もう入れも普通可愛いんで。はい、置くだけでもテンション上がりますね。さあ、こちら改めて詳細をお伝えいたします。来年40周年を迎えるロート G を記念してキングスライムがついに登場。
くよかなフォルムはまさにキングの名にふさわしい仕上がりです。発売日は勇者ロト、そしてロートにちなんだ6月10日水曜日、全国の店頭や EC サイトで発売されます。詳細はコラボサイトをチェックしてください。はい、皆さんぜひチェックお願いいたします。続いてのコラボレーションはこちらです。ドイツの伝統工芸織物シュニール織のブランドフェイラーさんのギフトコンセプトショップ、ラベラリーバイフェイラーさんとドラゴンクエストが初のコラボレーションです。ハンカチ、ポーチ、クッションの他にもコラボアイテムがたくさんあります。そしてなんと本日16時から専用のサイトで抽選申し込みが始まっています。締め切りは6月2日火曜日のお昼11時59分まで。皆さんぜひチェックしてみてください。はい、これなんかちょっと自分にもいいですけど、プレゼントにもいい So got some rugs. Nice looking rugs. はい、今回たくさんのコラボ商品の中からスタジオに3つご用意いたしました。それぞれね、お持ちいただいておりますけれども、まず酒井さんが持っているのがドラゴンクエスト唱えるのハンカチです。ね。はい、はいはい。続いて濃い緑も。加野さんが持っているのがドラゴンクエスト戦うのハンカチです。かわいい。ね、触り心地とかもね、すごいんですよね。すごい気持ちいいですよ。はい。本当だわ。そして堀井さんが持っているのがドラゴンクエストネオンカラーのいいですよね。いいおしゃれですよね。はい。裏もこうすごい素敵でほら。本当だ。かっこいい。ね。かわいい。はい。こちらね、自分へのご褒美、そして大切な仲間へのプレゼントにもぴったりです。改めて詳細をお伝えいたします。フェイラーコラボアイテムは予約抽選の申し込みが始まっております。こちらの QR コードからぜひ申し込んでください。さあ、続いては、おや But yeah, it seems like the stream is mostly for the merch stuff, which I guess makes sense because the 6 o'clock one is going to be like a 10-minute thing. So ち just get through all the merch stuff, all the mobile crap early on. ああ、いいですね。はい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 。やっぱしかもオンサイト。あれ？あ、Make スライム makeup. だね。あれ？これスライムになってるんですけど、このスポンジが。そういうこと？かわいい。ちょっと押さえていただいて。あれ？ Oh my god. え？何これ？こんな可愛いの出てんだ。 What is? 化粧メイクグッズで？あ、嬉しいね。なんかこう、なんかすごい肌にこう張り付く感じがすごいフィットする感じがしますよ。こちら貝印さんよりスライム 3D パフとファンデーションが染み込みにくいパフはぐれメタルが現れました。 Okay, I'm screenshotting this. うまい。素晴らしい。そうなんですね。パフパフ。はい、ちなみに 3D パフは水を含むとこのように約 1.5 倍に膨らむそうです。はい、そうなんだ。そして染み込みにくいパフはこのように I'm gonna 多重構造になっておりまして、ファンデーション Yeah, が this 少なめのリキッドファンデで fucking Dragon Quest. 機能性が良いです。ちょっと僕ら詳しくないからわかんないですけど、はい、でもなんかね、フィットしてる感じはいいですよ。本当っすか。はい。へえ。そうお肌復活してますよ。いい感じですね。はいはい。マジでね。ね。そしてパッパしたかパら。フパフ。結構良くなった感じですね。目覚めましたわ。さあ、こちら改めて詳細をお伝えいたします。貝印さんのスライム 3D パフ3種とファンデーションが染み込みにくいパフはぐれメタルは本日より発売です。またご購入は貝印さんの公式オンラインストア、全国のドラッグストア、ホームセンター、大手量販店さんなどでお取り扱いしています。店舗によって入荷日が前後する可能性がありますのでご注意ください。ぜひ毎朝の装備を整える時間に使ってみてください。はい。そして貝印さんのドラクエコラボ、今回は第1弾でまだまだ展開予定だそうです。その後のコラボ展開にも期待していきましょう。はい。続いてはこちら、ヘアケアブランド
And then we got the slime shampoo, which I think I saw this like the other day, and I was like, are we teasing Dragon Quest VIII remake? But nah, fucking shampoo. シャンプー&リキッドトリートメントのシャンプー&ヘアトリートメントのキットです。小さめなのがリペアショット&EX モイスト硫黄液を入れて But they're definitely going full stock with the merch. Which, yeah, do the hustle, make that bag, all that good stuff. ボディーソープがドラクエ40周年を記念した特別デザインで登場となっております。堀さん、酒井さん、実際にいいですよ。はい。洗練されたデザイン。キャップがね、ここで気持ちいいです。あ、気持ちいいですか。ね、気持ちいい。本当だ。触り心地。 Yeah, I do like the design with the heel slime. ね、こをこうすれば出てきますよ。 Don't know how I feel about pressing on top of his head, but 改めてね、一応ね、言っとかないとね、少しかねえだろうね。 it's unique. お風呂にね、あったらテンション上がります。そうですね、これもリキッド。どこ押すんですか。これどこ。服もすんで。さあ、改めて、はい、情報の詳細お伝えいたします。髪にホイミということで、モモンジャスライムもあわあわになっていて可愛いアイテムが本日からステラシード EC サイトで予約開始です。今映しています QR コードからアクセスできます。7月1日から全国の一部バラエティショップ Got the heel slime clean up the slime, the Platypunk. 詳細はエイトザタラスさんのホームページをご Though I 覧 doubt ください。 that we're getting these fucking shampoos 体 and 験をしてみて the くだ what's. さい。 Because I doubt the Dragon Quest base is looking for shampoo to clean their hair. はい、さあ、続いてはこちら。スポーツカルチャーブランド。 But, yeah, this one was one I did see, the Reebok shoes. Which, not a fan of how they look. すげえ、何これ。かっこいいっすね。はい。これ種類ありますけど、はい。今までのこの歴代 Just being honest right here. I don't know how they look at the moment. I イメージカラーでね。シリーズ全11作品。 think we can do a little better on the design of these shoes. 11種類のインスタポンプフューリーが登場。はい。さらにシューズだけではありません。ヴィンテージ T シャツも11種類同様に展開しております。かっこいい T シャツ。かっこいい。全然普通にかっこいいじゃん。はい。堀さんどれが一番。スニーカーいいですよ。スニーカーいいっすよね。結構軽いんですこれ。触ってみてもいいですか。はい。 Yeah, I'm not too 絶賛制作中 too into these shoes. I think we can do a little better. ドラゴンクエスト1のポンプフューリーとこれワンだ。はい、T シャツをご用意しております。これなんかちょうど5です。5って書いてある。あ、5だ。あ、もう主人公。 But you know what? We can do a poll 本当だ。これもワン書いて because I might be in the minority on these shoes. あ、そう、あ、大丈夫ですか。これは何のこれ何のナンバリングかってこと。さっきもさっきさ、やりたかったな。しょうがないですよ。もうこれ。何でしょうこれね。あとこちらもね、T シャツのデザインも。はい。こちら T シャツ。 We'll do a poll. Let's and we'll see how everyone feels. ナンバリング何かってこと。これは1です。これはさっき言いました。さあ、そしてこちらね、ドラゴンクエスト1の T クイズをシャツさせてくれクイズを。置いてるんですけど、もう一種類。ポンプフューリーナンバリング何かわかりますか。どれどれどれ。5だろ。堀井さん堀井さんが言っちゃった。堀井さんこれ5だよってもう書いてるよってここに書いてるよって。堀井さん言っちゃったのよ。もうそこ飛ばしてください、キメさん。もう終わったんですよ。言われた通りにしかできないんで、すみません。やりたかったよ。はい。さあ、興奮冷めやらぬ感じですが、詳細をお伝えいたします。リーボックコラボアイテムはポンプフューリーは本日から予約開始。ヴィンテージ T シャツは本日から発売となります。今日お見せできていないナンバリングのアイテムもチェックできますので、ぜひ特設サイトにも行ってみてください。はい。さあ、続いてですけれども、皆さん長丁場ということで、なんか甘いもん欲しくなったんじゃないですか。欲しい。確かに。はい。はい、続いてはこれからの季節にぴったり31アイスクリームさんとのコラボレーションです。 Oh yeah, this is the Baskin Robbins ice cream. That's 実は
Looks like decent looking ice cream. 4年ぶりとなるのです。 I don't know. 酒井さんのお手元にあるのがですね、40周年を記念したドラゴンクエスト40周年セットです。可愛らしい。さあ酒井さん、開けてみてください。見ます。うわおー Got either a candy box or a mimic. はい。さあ食べる前に食べられちゃうじゃん。開けると、うわ Look at this ball. 開けると今回のですね、はい目玉となるのがこちらのコラボフレーバー。その名も会心の一撃ゴールデンパインレモネードです。おーすげえ。すごい。見た目も青と黄色の渦巻き。めちゃくちゃドラクエっぽいカラーリング。そうですね。宝箱。さあ気になるのは味ですよね。そうです。僕じゃあ、はい持ってるんで食べてみますね。あ、堀さん、堀さん。食レポ。あらいいっすか、堀さん。やりますよこっちで。いいですか？美味しいですね。美味しい。ありがとうございます。超美味しい。めったに見られますよ。 Hori says the Dragon Quest ice cream from Baskin Robbins is tasting good. もうちょうどいいです。ちょっとね、おうおう。温度ちょうどいいですか？甘さの中に爽やかな感あ、いいね、上手。じ。そうそうなんかね、いろんな味が入っているような。ああいいですね。なんか確かにね。パチパチ。パチパチするんだ。パチパチしますね。そうなんです。こちらですね、レモネード風味とゴールデンパイン風味のソルベにパチパチとシュワシュワの2つの食感が楽しいキャンディーが入ったまさに会心の一撃級の爽快感が味わえる新フレーバーとなっています。口の中でレベルが上がったっていう。あらうまいね。うまい。絶好調。ありがとう。口の中で爆弾岩が。そうそう。爆発してるね。すごいですね。はい Eat that ice cream, Hori. スライムたちが現れたバトルサンデーや、はい、豪華なスライムたちが現れたアイスクリームケーキも登場します。いいですね。はい、残りのアイスクリームは後ほどスタッフ一同で美味しくいただくとして商品の詳細をお伝えいたします。はい。 6月1日月曜日よりドラゴンクエスト40周年を記念した待望のコラボが Just スター realized ト。 there that's like コラボフレー there's バ like 8ー会 unique 心の一 flavors. 撃。お好きなアイスクリーム8個を選んでお持ち帰り。 Then again, another product we're not getting here in the West. Gotta fly over to Japan, which seems like 限定ポッピングシャワー you're only getting it in June. ホルダー付きです。他にもランダムなモンスターピックが可愛いサンデーやスライムたちが並ぶアイスクリームケーキも登場します。すべての商品なくなり次第終了となりますので、今年の6月はぜひパッチュアな会心の一撃を楽しんでくださいね。はい、というわけで以上コラボアイテムセレクションパート1でした。続いては40周年記念コラボアイテムセレクションパート2。 We're now to the next set of 区切る必要があった。 merch. もういいんじゃないですか。続けてやるんだったら。はい、多かったのね。パート1では主にデザインや商品そのものをこうじっくり堪能していただくパートだって言ったんですけれども、パート2では五感で楽しむ、いわば体験編となっています。体験していただく感じのあ、そうですよ。はい、また違うんだね。はい、登場してきます。よりアクティブに、よりダイレクトにドラクエの世界を体感できるコラボアイテムを揃えました。さあ、それでは参りましょう。大丈夫ですかね。はい、まずはこちら。大人も子供も回す瞬間のドキドキがたまらない。はい。 And we got some gachapons. コラボレーションです。大好き。ガシャポン。ガシャポン。さあ、バンダイから登場する40周年記念のガシャポン。今回は待ちぼうけとカプセリウム2つのシリーズをご用意いたしました。やりたい。では実際に体験パート2ですので、はい体験して体験いただきます。なるほどね。はい、まずは待ちぼうけシリーズからはい、酒井さん。行きます。はい、待ちぼうけシリーズ。これね。行きます。何かな。出た。 See what this man. Let's see what this man gets. 来た。お。 Looks to be a man of war. いいじゃん。おー、いい。見せて見たい見たい見たい。かわいい。待ちぼうけしてるわ。そういうことか。そういうこ And also, by the way, we have an hour until はい the 6 o'clock stream. So, yeah. ちょっとなんだかイラついてるね。 What's with the frown on that man of war right there? He needs to be smiling. すげえ。かわいい。欲しいな。さあ、堀さんも
誰を待って Let's see what Hori gets right here. そうかもしれない早く来いよ。さあ堀井さんは何が当たったか。あれですね He got him. Good night. あら、さまよう鎧。あ、あげましょうか。開けましょうか Can tell Hori's getting that age. さまよう鎧だ。 Having a hard time opening up the plastic wraps. 格好がかわいいですよあ、どんな形？これほらかわいい。はい体育座りしてんだ。はいそうなんですかわいい。いいですねこれねふいっとしててなんか可愛いドラクエ1の毒の沼地の、あー違うか。待ってる近い早く来ないかなみたいな早く来ないかな早く来てねドラクエ1のね、ドラクエ1のね、毒の沼地にね、鎧のね、はい違いそうです2回言っても違いそうですあれなかったっけ？こちらはモンスターたちが待ちぼうけしている姿を体育座りで表した愛くるしいフィギュアとなっています面白そこっちも体育座りしてるんですよねう。あ、本当、あ、こんな感じであるんだ。はいかわいいですねラインナップはスライム400 yen. など全5種類並べると That's not much. 待ちぼうけ感が出て Basically like ですハンドもいいですねこれねあいい窓ハンド。いいなんか街疲れてくるね。確かに何を待ってるかもちょっとドラマがねそれぞれこう空想しながら楽しめると思います 'cause I'm pretty sure I spent more on some 驚きのクオリティ some of の these も little のがあります fuckers when it comes down to gachapons in Japan. ガシャポンカプセリウムお、じゃあ今度は狩野さんあ、いいですか。はい早速回してみましょうこっちはさっきのやつよりもちょっと高級感ありますよ。 I just know this dude's like wearing fucking pajamas. なんだこれ。はいこちらはですねいいですか見ていただいてスライムですねあ、なんだ。はい組み立てるこちらカプセルをそのままディスプレイケースとして使用できる新しい形のフィギュアですなるほどなるほどなるほど。はいじゃあ堀さんせっかくですからはい開けて自分でやりたかった Man, Hori's double dipping here. 600 yen, so these ones are a little bit more pricey. さあなんでしょうか。 And he got a liquid slime one, いい a liquid metal slime. はいすごいね。渋いですね飾るとねかっこいいそしてはい堀井さん、はい今スタッフさんから入った情報によりますと、はい今視聴者さん10万人超えたらしいですよ。そんなに見てるすごいですねうわー皆さんが40周年をね、日本中の皆さんが40周年を本当めでたいということで、堀井さんとお祝いしたいということでしょうね。 10万人すごいですねすごいですよ。なかなかですよ。はいさあ先ほどのラインナップスライムつむりはぐれメタルの全3種となっておりますさあこちらのガチャポンです But yeah, the prices on these guys for the gachapons, カプセリウムは not 4 too 月より bad. 発売予定となっております Though I'm aware there's like cheaper when it comes down to it. 続いてもバンダイさんからドラゴンクエスト粘土モンスターズこちらですねプラモデルの Okay, this one's a little different 粘土 than が融合した what I 新しい have. 体験型キットですおはいこれ結構ね、持った感じすごい軽い感じするんですけど、粘土なんですね、これね。はいこちらのスライム型と I wonder what the material that is. It looks kind of clay-like. Yeah, it looks like clay. So I see what's going on here. なるほど。 Put it inside the mold, and then it just it conforms to it. はいカノさんはいあ、これこうパカッとこう詰めて開けたらもうスライムだ。はい楽しいあ、いい。で最後にですね、目や口のパーツを差し込むだけでこのように一気に命が吹き込まれますあすごいねかわいいねかわいいっすねすごはい、自分の好きな表情に変えられるんだね。はい、表情にもバリエーションがあるので自分だけの個性が出せるのも魅力です面白い。はい、こちらのドラゴンクエスト粘土モンスターズは10月発売予定ぜひ世界に一つだけの仲間を誕生させてみてください Prices, yeah, they don't seem too bad. Like, looks like $7, $10. Though I'm trying to base it on like
not the on non-depreciated yen. Because obviously, if we're basing it off depreciated yen, it's much cheaper. すごいいいのにしますね。もういい匂いする。 Like their equivalent of $10 would be like $7 for me. あー本当だ。これつけろって。ポイントプンと。はい。今回のシリーズはその名も呪文を唱えた Anyways, why is Hori holding an egg? どんなモンスターが飛び出すか実際に体験してやってやってください。やってください。なんて言える。じゃあユナズ。ユナズ。ユナズ出る。うわあすごいすごい。はい、このビックラ卵はお湯に入れるとドラクエの呪文のイメージに合わせて色が変化します。あ白か。メラ And なら赤 okay, so 青なら throw in water and then に変化 pop して goes the そして monster. 中からどんなモンスターが出てくるかもモンスターが出てくる。はい出てくる。どこで。溶けてますね。ああなんか青くなってきた。ほら色がどうだ青くなって。色が変わってきた。色変わってきた。おお。 Like I saw something similar was like some like Yoshi's soap or some stuff or something like that. 出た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 。なんか出た。これはコマンドですかね。ジモンモンチ。いい呪文もんじゃ。キャドキャドを唱えたっていう。キャド青くなった。キャドだ。あ来た来た。 Got play punk right there. あいい。こういうことね。こちらねなるほどね。シャドウですよ。はい、キャドが発動しましたね。すごい。はい。でこちらメラとキャドがあるんですけれども、はい。その他にも激レアも存在してまして、激レア。その名はい。その名もアルプンテマジ。はい。一体何色になるのか。はい。それは出てからのおうわ5種類。はい。そうですね。こちらの Okay, got some good- は8月11日 some nice よ little り goodies. 発売予定です。ぜひ皆さんも毎日 Guess. のタイムで呪文を浴びてみて And then ください apparently there's something 8月30日。 something mysterious. はい、こちらねシークレット含めて5種類ということになっております。他にもこんなものがあります。ドラゴンクエストマジックルーペで世界を大冒険。 What's this right here? なんか本ですね。開いていいページがあるそうなんで、はい開いてみますよ。はい最初スライドです。はい。関係ないです。関係ない。はいスタッフ間のこちらですね、小学館 Can't really say too much about マジ it. ックルーペシリーズにドラゴンクエストが登場。HD2D 版ドラゴンクエスト3、そして伝説へとドラゴンクエスト1&2の世界をこのルーペを使って It has the 10-minute one hasn't started yet. What we're watching is a Japanese exclusive one where they're basically shilling merch, which make that bag, of course. ラーミアの世界になってこんなのがついてんすよ。 Okay, I see. マジックルーペでこれねわかりますかね。こうつけるとどこかになんかなんか見えた。キメラが Yeah. こう Yeah, this is Japanese exclusive right here. Not meant for us Americans or Europeans or wherever you're at. はい、こちらのルーペを当てて But we're watching it because なるほど。でこの中にラーミアの中にいろいろと I mean some of this merch stuff is kind of cool. ねつけて遊ぶ。はい。でいろんなページで遊べますよという。ちっちゃい子が喜びそう。そうですね。いやいや面白いです面白いです。さあこちらですけれども本日より販売開始となっております。もう発売。はい、詳細はテレビくん公式 X アカウントよりご確認ください。 Man, that's awesome right there. I wish I had that energy right there. Like I was trying to like sleep early, like because Pacific Coast guy, California, this shit's in like 4 in the morning, and I go to sleep, but then I couldn't sleep, and then when I finally did sleep, and then I wake up, I'm like, okay, I gotta get ready for the stream. I can bring it up, no worries. 2D 版ロト3部作などシリーズタイトルが続々登場。さらにスマートフォン版は 40% オフ。詳細は特設サイトよりご確認ください。 But yeah, just let me know if audio needs to be rearranged. Just let me know. まずは
ドラクエ40周年を記念してドラゴンクエスト Love 11 for this game to come over to the 本日 West. から開幕しました。11や神 But と it's 一緒 never に gonna happen. ロトゼタシアの冒険へ出発しましょう。さらにドラクエウォークウェブストアにはエスタークの魔人なども狙える星5武器確定チケットボリューム2が登場。なんと誰でも1回無料でもらえます。今なら最大1万ジェムもプレゼント中。今すぐドラクエウォークにログインしてみてくださいね。続きましてドラゴンクエストタクトの最新情 Love 報 them です。 to bring back Dragon Quest ドラ TAC クエの also. 日を記念してついに新たな超魔王地獄の帝王エスタークが登場。今なら But that's also not gonna happen. They'll at least have Smash Bros. その10連分のスカウト券が無料で手に入ります。さらに40周年を記念した最大400連分を無料で利用できるスペシャルスカウトやクリアで3000ジェムがもらえる記念クエスト、3種の中から好きな1つを選んで S ランクキャラが必ず1体仲間になるスペシャルスカウトなど今だけの豪華キャンペーンが盛りだくさんです。ぜひ遊んでくださいね。続いては Yeah, 4月 Smash Bros. 21日に正式サービスを開始したドラゴンクエストシリーズ I've actually been playing Smash Bros. and ローグライ been- ター RPG ドラゴンクエスト it's definitely been the スマッシュボール most の amount of ドラ time クエ I've の spent 日を on 記 a 念した Dragon キャン Quest ペーン mobile を game. 開催中。 Because I barely spent much time on Stars and TAC, honestly. ラダトームの So I'm kind of 王者 surprised that I've been シリー playing ズ Smash 超 Bros. リッチ like 剣や that. ジェムなどの報酬が獲得できます。また特別なマルチコンテンツ竜王軍奇襲作戦も開催。最大4人のマルチプレイで竜王に立ち向かおう。ゲーム内ではドラゴンクエスト1イベントも開催中。ぜひプレイしてみてください。はい、続いては6月25日に発売ドラゴンクエスト10オンライン時空の迷い子たちのご紹介です。 Well, they're showing off 10 right now. 今年 Which- 14周年を迎えるドラゴンクエスト10オンライン The fact that it's here tells me we ain't getting we ain't getting this bitch anytime soon. 大団円を迎えます。現実と幻想が交差する未知の大地ユーマグラムを舞台に新たな登場人物とともに世界の真相を解き明かす冒険へ飛び立ちます。新職業ストームカイザーや新コンテンツ魔物博士の冒険的な実験など冒険を盛り上げる新要素もお楽しみに。さあ本日はオープニングムービーの一部をお届けします。どうぞ。 Okay, this is the opening movie for 10. Which I think they're like on like version 8. But again, the fact that we're seeing it here tells me we ain't getting this. Because I will say, like, if we were getting 10 in the West, it would have been in the 10-minute stream. But that's not happening. But hey, at least they're being honest this time by slapping it here. I like the CG visuals here.白そう。こちら6月25日をお楽しみに。はい。さあ続いてのお知らせはなんとドラゴンクエスト11過ぎ去りしもごめんなさい。 Okay, they're talking なん about と 11. ドラゴンクエスト興奮しちゃってすいません。大丈夫そうなんだと思って落ち着いて大丈夫ですよ。はい、そうなんだ全然大丈夫。見直しましょう。はい3、2、はい1。今だ。なんとやりづらい。やりづらいって。
ドラゴンクエスト11過ぎ去りし時を求めて S が任天堂スイッチ2で発売 Okay, they just announced that 11S coming to Switch 2. さあ映像があるそうなんでこちらをご覧ください。 Nope. Definitely was worth it to watch it here because we just got the announcement that 11S is coming to Switch 2. Looks like it's running at 60 FPS. お主らの力が必要なんじゃ。彼は私たちの希望の光。 So that's actually some good stuff right there. その技こそ勇者の印。 Visuals seem to be on par with what we have on Switch. 私は We'll see what 勇者様と一緒に happens. 戦います。まったく驚いたぜ。大したもんだな、勇者ってのは。運命ってわからないものね。 So hey, at least it was worth it to watch this stream here. 仲間と協力する絆の力こそ最強の武器なんでしょ。俺にも見させてくれよな、勇者の奇跡ってやつを。 September 24th on Switch 2. はい、ちょっと懐かしさも出てきたな。スイッチ2でもやりたいと思います。 Give us an upgrade path, Square Enix. さあそれでは詳しい情報をお伝えいたします。発売日は9月 Well, 24 it's game key card. That's one thing. ストアでは本日5月27日から全国の店舗では明日から順次予約開始となります。 So it's telling me now you're buying this bitch again. スリーブが特典としてついてきます。さあいよいよ発売が決定いたしましたが、堀井さんファンの皆さんへぜひ一言お願いいたします。そうですね。もうこう新しいハードでね、また遊んでもらえるのすごい嬉しいですね。ねえもう絵もすごい綺麗になったと思うんで。そうですね。はい。 2なんかまたぜひはいグラフィックまた余計にね気になってるのがどういう風に変わってるのか楽しみですね。はい、堀井さんありがとうございます。とんでもないです皆さんもぜひチェックしてみてください。9月24日の発売をどうぞお楽しみに。はい。いやすごいわ。さあというわけでドラゴンクエスト40周年みん I な don't で see anyone talking about 11 coming to Switch 2 on X. Might as well お just 開きの時間と see な it. りました。あっという間にさんでしたね。何人ぐらい見たんですか10万超えたって言ってたよね。すごいね。すごいですね。すごいわ。やっぱ40周年だもんね。そうっすね。そりゃ祝いたいよ。本当だわ。だってね俺らからしたらさ子供の頃にドラゴンクエスト I actually don't see anyone talking about や this. ってさこの40年という記念すべき日に堀井さんと今ここに同じ空間に入れるってなんかいや僕もねでもね40年経ってこうやってやってもらえるとね、あの時思ってもないですよね。もう本当ワン作ったじゃないですか、そワン作っう。てもうこれがまあうまくいきゃいいなってもちろん願ってはいますけど、まさか Not even シリーズ the になるとはって感じですか。スリーまで not ね even the North American account. そんなに短かったですか、ここまではね結構作る気があったんですよ。はいスリまでは。スリーまでスリーがすごい社会現象になって、はいじゃあ4も作んねえかなっっていてう声かかりますよね。ね、そこからもうねかれこれ合わせて40年ですよ。すごいね。ずっと愛されてるわ。ずっと本当に愛されてる。まあ僕のありがたいです本当にね。本当ですね。いやーなんか感慨深いものありますよね。こんな素晴らしい日にね。青春っすもん。青春だし、今やっててもやっぱこうね、もう面白いドキドキしちゃうもんね。そうですね。何周しても面白いなっていう。で前やった3がねこの前なんかまたちょっとバージョンアップしてみたいになってくると、なんか懐かしさもあり新しいとこもあってなんかこう変わってったんだみたいな。であいつはどういう友達の友達どういうパーティーで行ってんのかなとか情報交換とかね。ね。めちゃくちゃ楽しかったですね。はい。さあそして今日ねいろいろお届けしてきましたけれども、酒井さんいかがだったでしょうか。いや本当にいろんなコラボ商品だったり体験できたりといろいろとこの夏ちょっとドラクエと一緒に夏過ごしたいって感じですよね。暑いね。あとはやっぱ5の裏話がちょっといかつかったですね。そうなんですよ。マジでいかつかった。かったですね。そうびっくりしてましたもん見てる方も我々もですけど。天空の花嫁で、ビアンカかフローラみたいな。あれ例えば新婚の夫婦が旦那さんが帰ってきて Guess they're also gonna announce that 11S coming to Switch 2 on ビールですね。ビアか on the 10 minute stream, but we'll ビ see. アンカフローラ説は本当ですか。
って僕は後で聞いて、あ、すごいなと思って全然そう思ってもなくて、そういやそうだったんだと思ってね。あれはたまたまビアンカフローつけただけなんでですよ。もファンの方が後付けでそうなんですよねつけた年、じゃああれはもうガセですね。狙いではない狙いではないです。うまいなと思って。なんかね、そうなんですよ。あ、そうなんだ。うまいですね。さあそして Yeah, so far the biggest gaming announcement いや、 from まあ the 楽しか stream ったで is すね。 11S coming to 僕 Switch 2. はちょっと一番はやっぱオルゴールがオルゴールちょっとオルゴールすごいな。なんかね、ちょっと値段聞いてドキッとはするけども、やっぱあれ開けてちょっと癒されたいなっていう気持ちにもなるし、仕事行く前でも、だから俺やっぱね、やっぱ本当に野球でもサッカーでもなんか選手の方とか絶対さ、てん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 って聞いて試合に臨む人いるよね、絶ああ、対ね。でも高めてね、高めて自分を。あれなんかさ、バッターボックスとかに入るときは曲流せるじゃん。はあの曲流す人もいてもいいい。よね。おお、確かに。本当になんかロトの剣でこう切る感じがしない？かっこいいわ。かっこいいみたいなね。ねえ、ね、絶対そうなの。楽天誰かに言っとこう。つながりあるから。さあそして木村さんはいかがですか？あ、私ですか。いやなんかいろいろなコラボアイテム出てきたじゃないですか。やっぱり我々と同じなんていうんですか、ドラクエで育った人たちがいろんな会社の、なんていうんですか、そういう企画するような立場になって、そういうぜひドラクエとコラボしてこういうの作りたいんだみたいな、そういう熱い思いがいろんななんか形職業になって、その同じ思い持った人たちがなんかこう垣間見えたというか、ちょっと熱くなった感じがすごいしますね。そうですよ。はい。 Also, I'm gonna go use the restroom 堀井さんいかが for で a すか？ bit. そうですね。今日本当盛りだくさん。 Be right back, though I am いろいろ gonna 印象に残った let the stream. 加野さんの VR のはい。リアクション良かったですね。本当ですか？絵も良かった。絵も良かったですね。あれさ、まだありますか？あれ誰かさ、僕草原とかキラーパンサーで走ってる時、誰か足サワサワサワってやった？やってないです、誰も。いやだってさ、俺なったのよ、ここサワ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 って草がね感じたんだけど、あれ俺何回見た、俺どうやってやってんだろうって、誰かやってない？あれちゃんとそういう機械なんですよね。本当に？風を感じるんですよ。いや、堀さん、風はわかるんですよ。誰か俺の足をね、こうそれはやってないです。それ誰もやってない。草とか走るとこでしょ。草とか走ったとこ。そう。あれ風ですか？風ですよね。嘘いやいや、風で再現してですよね。本当ですか？そうなんです。これ僕の絵ですね。そうですね。これ堀さん聞いてくれました？聞いてましたね。じゃあ後でサイン書いてプレゼントします。迷惑です。迷惑ですかね。40周年なのでプレゼントします。はい。さて名残惜しくありますが、皆さん冒険はまだ終わりません。何？この後22時から we're back, everyone. ドラゴンクエストに関するお知らせが公開となります。はい。ぜひ皆さんで見届けましょう。はい。楽しみにしてくださいね。はい。してください。それでは最後、加野さんにドラゴンクエスト40周年に関して全勇者を代表して一言お願いしたいと思います。いや、もちろんその50周年60周年堀井さんたちね、スクイーンさんには頑張ってほしいっていう気持ちはもちろんありますけど、まずは本当に40周年、僕らのですね青春を本当に支えてくれて、僕らに感動を与えていただき本当にありがとうございます。まだ40周年経ってここからもね、先ほども告知ありましたグッズであったりアイテムであったりVR であったりイベントであったりゲームであったり、どんどん僕らを楽しませてくれるものがどんどん、あるんで、しっかりと、楽しみの取りこぼしなく、満喫したいなと思います。改めて40周年本当におめでとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。というわけで以上となります。はい。皆様ご視聴ありがとうございました。堀井さんおめでとうございます。 So it's the end of the stream, from the looks of it. Probably the biggest thing, like I mentioned, is that 11S is coming to Switch 2. Though I am curious of whenever Square Enix on their X pages actually says if it's coming worldwide, which I don't think it can't go worldwide. It should be able to. So yeah, we have about half an hour for this one right here. So yeah, we have a lot of time to kill
at the moment, and overall, it was mostly what I expected was the stream, but definitely the big surprise was that they chose to announce 11S on this. They chose to announce 11S on the stream, so that's probably the most interesting thing right there. So I'm kind of wondering if this is just going to be focused on 12, but we'll see. And also I have someone in that just DM'd me that's also watching my stream. I'm just gonna say 11S was announced for Switch 2. That was announced on the stream, so that was probably the biggest thing out of it. Switch. I guess for now we can turn back on the Switch 2. Ironically enough, since they announced 11S on Switch 2, and we'll do some, not Yoshi, but we'll do something else. Do Mario Kart. So now I'm thinking about it, since we're getting 11S on Switch 2 in September, it definitely feels like whenever they show off 12 again, it might not be a 2026 release, which means I probably am going to have to pay up, but to one of my friends, but yeah.
Okay, so looks like Dragon Quest XI S on Switch 2. I'm like reading a... Oh, there's actually a trailer for the Switch 2 version. Okay, after we're done with this race, we'll look at the American trailer. Okay, that was pretty bad. Anyways, let me pull this up. Copy link address. Pull up OBS. Let's pull up window. Let's pull up the window capture. And this one's already okay. This one just redirected us here, but this is what I want to see right here. So yeah, this is the English trailer for 11S Switch 2. You're the reincarnation of the Luminary. It's time to claim your birthright. Only you can save our world. Yes, the mark of light. It looks like Square Enix is self-publishing. We're all in this together. I'm game if you all are. You can actually fight. I'm impressed. Maybe you really are the Luminary. Looks like it's finally time for a date with Destiny. I'm not about to let you steal all the glory, honey. If you get to have a go, we all do. The
Destiny beckons! So basically the same trailer we saw from the live stream. Though it seems like according to here, let's see here, new story chapters, which that's kind of just, this is old shit to begin with. Japanese voices, switch between 3D and 2D, orchestral, that's whatever. Okay, all new optimization modes, allowing you to prioritize graphics or performance. So I'm guessing graphics mode ups the resolution up to 4K, but of course maintaining 30 frames per second. While performance probably 1080p 60 FPS. That's my guess right there. And then when you play on handheld, it runs at 1080p on graphics mode, and then 720p or dynamic resolution 60 FPS on when played portable. So yeah, definitely an interesting find right here. And as we know already, it's going to be on a game key card. Doesn't look like there's going to be any upgrade path, so that's unfortunate, but it is what it is. But anyways, let's switch back to Mario Kart while we wait for more. Actually, I'm going to send this over to some people.
Yo, what's up, John? What's up? I'll take a look at your DM that you sent me on Discord later. Because as you can clearly tell, I am playing Mario Kart. Just as a way to kill some time until... Be unfortunate if... Oh. Yeah. I guess that kind of just says that if that's releasing in September, then we ain't gain 12 this year. But obviously we don't know until Square Enix officially confirms it themselves. So we'll give a little bit of the benefit of the doubt. It's a good idea to do Knockout Tour instead. That's, yeah, we're cooked. Guess we'll do one regular match and then we'll finish, and then we'll just wait for the stream to start up. And then, yeah. And then by my guess, we should have like 6 or 7 minutes until the stream starts. Though technically it's a premiere, so yeah. Okay, 10 minutes until.
that a big Mario Kart moment. That'll take ninth place. So yeah, we have 7 more minutes. I'm probably just gonna do one more round of Mario Kart, and then we'll set everything up for the 10-minute stream. So yep. So hold on to your seats. That's cool. Let's do DK Pass. Yep, 6 minutes, my boys. We are ready. We are indeed ready for the stream. Five more minutes, let's go. We are getting close, my boys. Let's go. Let's fucking... First time I'm able to go out and successfully just give that middle finger to the fucking blue shell. I'm feeling good. Assuming the guy tried doing a shortcut, but it didn't work out for him. Oh my god. Of course, Mario Kart just being Mario Kart. But who cares? We got 6th place. I'll take it. And we got 3 minutes until Dragon Quest Day, so until the stream. Alright, let's exile this and then close out the switch.
turn that off, have that on. Yep, Dragon Quest minutes, yeah. And I guess we're gonna record this because this is pretty important to record, so yeah. Two more minutes, my boys. 2 more minutes. Well, technically 60 seconds according to the YouTube thing, but who's counting? Who's really counting? But yeah, just one final. Are you ready? Because I'm ready. Like SpongeBob. One more minute, everyone. Someone in here saying Dragon Quest Cross. Premiere will begin shortly. Let me refresh and see. No. Okay. Gotta be patient on this. But yeah, less than a minute, my boys. Officially 6 o'clock at the moment. We just need to get the premiere to finally. Yeah. Yeah, here we go. And then because it's a premiere, you can. We're good. So yeah, we're gonna. So yeah, for anyone who's watching, we're gonna be the most ahead out of everyone here. Dragon Quest is canceled. Everyone, go home. No. Okay, rating petting to teen. So, all right. Put those slimes there. Going over the history, I guess.
to see these games remade. Also love to see this one remade also. On top of that. Got the orchestra now. Game we'll never get. Yeah, they're counting up to... I'm pretty sure we're getting 12 here. Funny they... Alright. Dragon Quest 40th. 皆さんこんにちは。ドラゴンクエスト12エグゼクティブプロデューサーの斉藤です。 Let me turn this off right here. どうもゲームデザイナーの堀裕二です。 Got Yuji Horii ちょう and ど Yosuke Sato. 40年前の今日、シリーズ1作目のドラゴンクエストが発売されました。40年という長い間、シリーズを愛してくださったファンの皆様のおかげでこの日を迎えることができました。本当にありがとうございます。これほどまで長く続けられたのはずっと遊んでくれたファンの皆さん、そして支えてくれたスタッフたちのおかげです。感謝の言葉しかありません。ありがとうございます。本当であれば今日はドラゴンクエスト40年の歩みをですね、堀井さんと1時間 Yes, time is 2時間 indeed でも short. 話したかったんですけど、ただ大変長い間お待たせしていたドラゴンクエスト Yep, they're 12 finally について showing off 12. お話をさせてください。ドラゴンクエスト12は現在も開発を続けています。しかし開発体制を変更してリスタートしたため、発売まではもう So yeah, しばらくお待ちいただきたいと思います。 So yeah, they restarted development from the sounds of it. 当初開発していたドラゴンクエスト12選ばれし運命の炎はシリーズの So 最 at least 新 they're 作と being して transparent さ that まざ they まなチ had ャレンジを続けてき hurdles. ました。その中で堀井さんと話し合いを重ねてドラゴンクエストのナンバリング作品がどうあるべきかを突き詰めていた結果、新しい体制でドラゴンクエスト12を作ることを決断し、 So 今も they 開発を restarted 続 from けていま scratch. す。 So とても大変な決断ではありましたが、より多くのファンの皆さんが楽しめるドラゴンクエストの最新作としてふさわしいものをお届けできると確信しています。そういった経緯からドラゴンクエスト12はサブタイトルやロゴ So も含めて I'm guessing it's 一 going 新 to い be た a しま more した。 lighthearted Dragon Quest title 本日は開 that 発中 they の映 went 像 on をご rename, 用意しましたの even で changed the subtitle also. どうぞご覧ください。 All right, let's see what 12 looks like. It's clearly using UE5. That's our hero right there? Oh wow. It's unique. Those guys' stories are. Oh, new logo now. Beyond Dreams. というわけでドラゴンクエスト12夢の彼方へこの度初公開です。わー
So yeah, it's going more lighter tone from the looks of it. 堀井さん、はい、少しだけでいいんで作品の内容をお話しいただけます？そうですね。じゃあ今日は少しだけ。今回は不思議な夢が見えてしまう主人公の冒険を描いた物語です。Definitely not designed by Toriyama. 夢の彼方にはきっとダークではなく We're watching Dragon Quest 12 right ワク now. ワクするような世界が広がっていると思いますよ。以前発表した12から変わりましたが、皆さんに楽しんでもらえると思います。めちゃくちゃ楽しいお話になったんですけど、今話しちゃうとちょっと怒られるかもしれないんで、私からはこのぐらいにしておきます。はい。そして今作も鳥山先生のキャラクターと重山先生の音楽とともにお届けしますよ。まだまだ同じ線ですが、今日ここまで非常に良い出来になると思いますので、続報を楽しみに待っていてくださいね。堀井さん、ありがとうございます。今日お伝えしたのはほんの少しですが、今までのシリーズにはなかった要素も取り入れ、より進化したドラゴンクエストとして頑張って開発を進めています。ぜひご期待ください。そんなわけですが、なんと今日実はもう一つお知らせしたいことがあります。多分こっちが先に出ると思いますよ。それでは映像どうぞ。Alright, let's see what this game is. Probably gonna be a new Monsters game from the looks of it. So yeah. Or new Slimori. No, it's Monsters. Yep. New Monsters game. Yep. New Monsters game. The Withered Well. Young Bianca and young Nera. Oh wow. And coming to all consoles from the looks of it. So yeah, that's Dragon Quest Day. In terms of major announcements, in the earlier stream we have the Switch 2 port of Dragon Quest 11. And let me actually close this out. So, and then of course we have Dragon Quest 12 reworked to be Beyond Dreams rather than Flames of Fate, and it looks like, much like many other Dragon Quest titles, it's going to go for a lighter tone rather than what they originally were going for, a Dragon Quest game for adults. And from the fact that it seems like they restarted development, clearly there's a reason why Yumi Yaki was shown the door. And of course we have the new Monsters game. Like I mentioned before, in every video I said if there was going to be any new spin-off game that would be announced, it was going to be Monsters, and I was right on the money. Yeah, what we're going to do right now is I am going to go on my Discord, which we have a Discord here. That's Royo. I'll send you guys the invite for the Discord if you're not on the server just yet. And I guess we'll have some fun. We'll just have some fun on the Discord, and I'll answer you guys' questions on things. So yeah, start event. Yes. Okay. Yeah, we're on the Discord right now, which I'm gonna switch my Windows screen to be the Discord. Just so everyone who's watching the live stream has something to see.
So yeah, hop on in. If you're in the server, hop on in. I'll be taking your guys' questions and giving you guys and asking you guys what you guys think about certain things and all that stuff. So don't be shy. Hop on in. We'll do this for about like 10 to 20 minutes. But yeah, and other than that, my take is that I think the character design is unique. It's pretty clear what they had was that character was what was meant for the more darker Dragon Quest tone. But of course, since they restarted development and unfortunate scenarios happened where Sugiyama passed away and then Hori passed away, not Hori, Toriyama passed away, they didn't want to go on and step on too much toes, and they just went with the designs that Toriyama came with, and who knows what the music is. But yeah, other than that, I'll let you guys hop on in, give you guys some time, and we got one in. We'll let them in. I don't know how to. Invite to speak. Here we go. All right, you're on. What's going on, Bradley? Stop. Hold on, I gotta put on speaker on my phone. So yeah, you came on a little late, but yeah, I know. Sorry about that. But no, no worries. It's obviously you. But the thing is that they did announce 11S on Switch 2. We Nice. have finally something on Dragon Quest 12. They've went back for a more lighter tone, renamed it from Flames of Fate to Beyond Dreams. Mm-hmm. Hold on, I'm looking for how to freaking. They changed Discord's layout again on phone, didn't they? No, we're using the stage setup. So Oh, fair. So yeah, it's a little different, but yeah. But yeah, I just want to know what you think about the announcement so far. I think it was okay, the reveals, but Dragon Quest 12 looks unique, stuff like that. All right, fair enough. And yeah, we also got a new Monsters game, which I guess that's good. Yeah, that's something that I said that if there was anything spin-off related we were gonna get, it was gonna be Monsters, and obviously I was right on that. So yeah. Mm-hmm. Yeah, you were. Mm-hmm. But yeah, anyways, yeah. Aside from that, I think Dragon Quest Day, it was fine. We got what we expected, which was 12, and unfortunately we didn't get too much beyond what was shown off. Right. And it's looking to be a later release. And I'm glad that they're transparent that yeah, we unfortunately had to restart development on 12, and we came up with what we saw. So yeah. But anyways, I'm gonna let you go. I'm gonna let you go for now. It was nice for you to hop on in, give your thoughts. Yeah. See ya, Roy. See ya. Alrighty. If anyone else wants to hop on in, give their thoughts, I'll be here, and for anyone that wants to hop on in, the Discord link's in the chat. So. Yeah,
But anyways, other than that, I think, yeah, like I said, I think it was expected that we would see 12, and what we saw is definitely interesting. I'll give more of my thoughts once I do my video on Dragon Quest Day, which I should have out by tomorrow, because today there's going to be a video that's coming out. Don't want to spoil too much other than what I teased on my community post, so check it out when you have the chance, which according to this will be out in like 4 hours. And aside from that, that's all I have for today. I'll see you guys on the next one. Take care.